Naimbag nga aldaw tayo kakabsat. No, itur na kay karo jayan tigulgulay na. Ingkan ay natitigulgulay na ni tatang nga mula na naglawat ti kagulayan na. Kita. Ado. Agita kano. Anya dagita mulam tang. Dati ka batiti. Ay mo sa digka di ka batitim. Dati ka batiti. Dati parya. Ata di ka batiti nakakabsat ni gore katang ata di ka batiti na ni naglalang tuda. Naglalang tuda kakabsat at di kabatiti na parya na kano nagaga ni tatang ko ya datamit tika utungan gitamot tika utungan na ni nagado ti baro mula nga tarong tartarong na kano paryad ta parya manon kakabsat kubay ay tani kubay paborito nga kubay adamot okra na pay dita nga banda dayta nalubo agi jay pati jayrwar ti inaladan kakabsat ado ti mula na ni tatang ko nga kuwa ado kano tabungaw ti sili apo aglakon to ni tatang ko ti gulgulay yun kakabsat makasulot mo ati ni tang okra sili utong nga tudo kasla tudo ti tsura na aji kasla bagyo beans hamit kasla to dulang detsura na. Tani tatang ko ni kakabsat. Lakla kaya nun. Gray hair. Kaya nun yung isulat sulat pagbakna nagmula-mula. Naggagat ngagmula-mula. Dapay sabsabana ni dapay talo. Upat ya sabana kan. Marmarunggay. Damar marunggay na ata day di marmarunggay. Ata di marunggay kakabsat nga mula na. Kita nga gi gargaram tingat agi di bunga na lang yatang. Di bunga na ti kuwa. Mabalin ka nga masida bulong na kunana. Mabalin to pay nga dinitanang ko kakabsat. Parparayag na tagi gulay na. Tarong ko jay. Abay ti tabungaw. Abay ti kamuti. Da kamuti na pay. Kamuti lanot. Ati nga gardenan na ni tatang ko kakabsat garden ti kwa sangkaadwan. Garden ti sangkaadwan day ti kakabsat lang nga isuna. No ipalubos apo tagbunga dumawat padawatak. Yung gumatang lakwan. Give and take lang, give and take. Makaaduak no ka dito'y kakabsat. At yun iti paborito kubay. Saka dagita bunga marunggay. Amin, paborito. Nagangumit na marunggay. Ito bunga na over rin. Imulam tumanan gita kanon na over kanon. Dapi kubo-kubo na to yung kakabsat. Danda ni agyan, di tayo ni tarang nun. Nagpintas ati kubo-kubo. Naramid ko. Yan mo na naalpas mo linggo, ya kanya na. Kuha digital talon. Ang kumita pa natultulungan yun. Nalawa siguro mo di kuha na yatang. Dapay no kas pagarin kahit kito ginom ito, pulutan sili nga pagpagasan. No kaylo kayat na ti kuha. Kayat na ti aginom dito itadda pulutan, da kano pay sili na nga pangpagasang kakabsat agitan ni. Manok lang ti kurangan. Awan papayam tang? Di nga rin, may isang kuha mi ginilang mo ta mga mula kamo kumati papayat. At damula mi nga papaya balay ng puro lalaki. Tinagbatagbat mi ti kuha na tabarang agsaringit ke kuha. Da kano ti nyang kumo ni katin sa diya pangalaan ni tibungan na babatit pay. Dapat ti nagan na toy kalamansi. Da kalamansi na pay. Aji rambutan mo awan rambutan mo? Dapi aba nakakabsat. Dapi inyog na ikang kanto ti rambutan. Anya dayti ni dayta naka ay tani dayta. Yay. Atoy laya. Laya kano dayta kakabsat. Awanon. Malugi ti kantinan to nadagulay ni tatang ko ta ipadawa namot amin no. Jay ti lasuna. Dapi lasuna nakakabsat. Jay lasuna. Jay. Dapi ti lasuna. Nagago ni tatang ko ya. Dayta lasuna. Ito'y latta isuna everyday. Masapol iti tao masapol yay anos kin pasensya na. Anos kin pasensya ka no. Naglawa ka kabsat ni kitaan nyo ni ti minulaan ni tatang ko nga ti gulgulay. Naglawa. Hanggang DJ pay ni dalan. Hanggang DJ dalan.
bagi nam amin dagita. So nam amin nagmula. Awan di mako na dapat Adapi ka no masetas na to na. Ano sino na? Parparayag na. Oh, parparayag na na. Pati sangwanan ka no ti kubo na na. Andata ni Ali. Agblablag kami kini tatang.